Matthew wui athang khararchan pāda kahai chili, Jishu Khristana awui sākhangathabing chili, I khipākhala da khangahān hi kakhalat leilāk kahaiya khangahānna. I Khrista hi khipākhala? Khisāda kakhalat leikhala jiakha, ithum pava arui zingkum thing matiwui thili Khrista hi Varivarana chi theijila. Kha chi atam tharan chiliya awui sākhangathabing hi Khrista hi Varivarana kaji hi shenglāk eina ngalāngda matheimana, ngairon eina thāda rātheinao china. Matthew wui akhum 14 chili, Jishu Khristana taruwui tungli kazatwui thiliya, ali sākhangathabingna, na hi Varewui Naomayarana kaji hāngkahaina. Kha Jishu Khristana akhum khaniwui thili 16 hili athumli ngahānluiya, I khipākhala kaji. Kakhalat pava, Jishu Khristali ngasopamlala, phazāngarumlala, a khipākhala kaji makathei ngavai kajila. Shimkhurli, nashāva nashāvāli, achinā ngarāli na ngasopi pamhaokida theiya kaji hi maleimana. Ngasopamlala makathei ngavai. Chieina Jishu Khristana athumli, ma nathumna ili Varivarawui naona kahāng hānghaira kho ili, kha aruila I khipākhala chi mathālāk matheiranga. Chieina ana arui hilila ngahānlu china. Nathumna I khipākhala da theila da ngahān chi. Apam chila chālāk eina khangahānna. Apam chi Caesarea Philippi kajina. Awunga khaniwui aming eina phokmi kahaiya keinungna. Jishu Khrista atamli Rome wui awunga sākasā Augustus Caesar awui maming. Chieina apam chiwui kathāna ithumwui tui eina jiakha governor jihaora, chief minister kasāna. Philip, aniwui aming ngasunlaga keinung chili Caesarea Philippi da phokmina. Rome wui theikakhuiliya, awunga hi Varivarana kajina. Awunga mang maningmana kha a hi Varivarana chieina mina ali khorumphalungra kaji leida khaleina. Chieina Jishu Khristana keinung hili Caesar li khorumraga, ili khorumra khala? Caesar china Proho ka, ina Proho khala, chi ana chālāk eina khangahānna. Chimang maningla ana khangahān apam hi kaphung akha lungkhur thuklāk eina leida khalei kaphung akhali khangahānna. Lungkhur chi thuk, atam chili thuklāk eina khalei chi athumna mibingna chili khikhalawui, kazeiramwui kathi, kathiramwui khamong da hoi. Mi thikahaibing chi chili vāzanga da hoda khaleina. Chieina Jishu Khristana kathili singda khalei pa chi, yuida khalei chi khipākhala nathum theila kajina. Yang, Caesar la Proho chi, kathili yuida khalei chi khipākhala kaji ana ngahānda khaleina. Kala kaphung chili lungkhur phangā khaleina. Kachangkhatta lāngda lei. Lungkhur phangā chili meomu kameobingwui amu hi sanglaga mibingna rākhorumda khaleina. Khareliya, Old Testament atamliya, Canaanite wui varivara Baal da ali khorum kasāna, apam chili. Chieina Greek eina Roman wui atam kharā atam tharan chili, Greek wui varivara Pan da khorum kasāna. Baal eina Pan hi ithumwui atam eina hāngsikha party kasāwui, lumshilao kasāwui varivarana. Party sāra jiakha, mangra jiakha, anili khorum jina, aniwui ming chi singlaga suihai jina. Shukhangaruiya varivara khanina. Chieina Jishu Khristana meomuwui amu marak chili, kala kazeiramwui khamor chili, Augustus awungawui ngalem chi kaphung chili pamlaga, I khipākhala kajina wo. Varivarabing hibingla, I khipākhala matheikhala da athumna Jishu Khristana khangahānna. Da khangahān pa chiya, Jishu Khristawui khangahān chiya, hibing hiya thikahai varivarana da, thikahai varivarali nathum khorumlala. Augustus ringphui, yang, kha ala thihaora, mikumo sāhaokida. Thikahai Varivarali khorumra kathāra khala? Or maningakha thikathā thikahai Varivarali khokharumbing chiya thiluihaowa. Kharing chi athumli mazangmana. Athumli khorumra kha, ili khorumra khala kaji ana khangahānna. Chieina Greek wui tuiliya grammar wui tui eina yangsi jiakha, nathumna i khipākhala da khangahān hi, atam chimangli khangahān maningla, aruila ngahānda khaleina da. Awui sentence wui sense pa chi chang, sākhangathāmangli khangahān maningmana. Kha aja rāshungda ngahānda khaleina. I khipākhala? Ithumwui vanga, aja Bangalore li leida khalei ithumwui vanga, Bangalore wui shopping malls, Bangalore wui company kahak kahak, Bangalore wui paisa khalei bank akha ngachai hili ngalinglaga Jishu Khristana i khipākhala da ithumli ngahānda khaleina wo. I Varivara kha maningakha thāda kameo kateonao akhala da ithumli ngahānda khaleina. Mai khamor eina ithum Jishu Khristali na Messiah na da kahāng hāngdala ithum katonga. Kha ithumwui otsak einava a hi Varivarana, Prohona, Messiah na da ithum mahāngda leikha, nawui atam chi kathāda shichinda lei? Nawui atam chi Varivarali milaga shichinda leikha, na Jishu Khrista hi Messiah na da hāngphatda khaleina. Kha zimiksho shini hi katonga longpongda nawui vangmang shichinda leikha, Varivarali maphaningungda leikha chi, Jishu Khrista chi nawui mirinli picture la marālui china. Nawui yang hi longpongda, hapta pongda, nawui vang shichinda leikha, Varivarali machikatda leikha, Jishu Khrista hi nawui Proho masāmada leida khaleina. Nawui lan chi kali vāda lei? Longpongda iwui vangmang phaning, Varivarawui vang maphaning, Varivarawui naobing vang maphaning jiakha Varivara hi nawui picture li marāmaleida khaleina. Jishu Khristana ithumli i khipākhala da theikhui ngasak ngai bawa. I Prohona, i thishurlaga cross hi phunglu kajina. Hipa hi ithum mamalaiphungmara. Kajipawa Bangalore li leida khalei church kachungkachāng china tamchitheida khalei khi tamchitheida leikhala jiakha, Varivarali khorumakha na shāngthuihaora, na kula kashi maleimara kaji tamchitheida leida. Na chikathā church li makāsālapai, kha TV wuili chikathā preacher kachungkha ungda khaleina. Shapshiwui ngaleili preacher akhana, lecture chikathā preacher akhana, hikathābingli prosperity gospel da hoi, ya. Chikathā la pastor akhana lecture sāda khalei chi, Varivarana ithumli shānglu da kahāng hi, hāngkahaina, somikahaina. Chieina ana lecture sāmanlaga microphone hi singlaga yaruili thāda kazatna. Chithākha awui lecture chi nganāmanlaga mibing hina ali paisa awui pāngli rāsangmida khaleina wo. Varivarana shānglu jiakha ila shāng chi zangngai, iwui vang seihā sāmilu, ila shāngra da paisa rāsangda khaleina. Da chipa chi, theology chi, chikathā tamkachithei chi mamashung china. Varivarana ithum khipākhali chāmlu kaji maningmakho. Kha ithum katongli shāngkhuilu kaji hi Bible li mazangmana. Kala hi Jishu Khristawui tamkhamila maningmana. Ithumwui mirin hi kapaida pemthuda ringlu kaji Varivarawui ningkhānna. Kha paisa, thāda paisawui tungli pilu kaji hiya, hi Varivarawui ningkhān maningmana. Ithum chi mamalaiphungmara, kajipawa ithumwui apam hili chikathā tamkachithei hi kha zatda khaleina. Chānjam sāda arui Ojā Laichanshi, apreiva mina apar sāda lei. Ina thāda hāngphāphāpai minali, mina nali Varivarana shānglu kaji kho da ina ali hāngpai, da awui shāngphai sāhaora, chieina mashāng chieina ana ili ngahānlapai, kha pastor i mashāngthura khiwuivang da jiakha, ina excuse kachungkha leisālapai, ai nawui seihā kasā chi mathukthu jina. Da ina hāngpai. Or maningakha nawui shitkasang chi makashungthuna da ina hāngpai thāda. Chithāda shānglu kajiwui theology hi tamkachithei hi mamashungmana kaji hi hāngngai. Jishu Khristana ali shurlu kaji, awui cross phunglaga shurlu kaji hi ithum mamalaiphungmana, mi kachungkhana chi malai chi. Cross phunglu kajina. Ithumli kha khamathāpawa. Cross kaphung hi namang maphungra, inala phungchonra kajina. America wui leida khalei shapshi pastor senior sālāk kahai akhana hānga. I Jishu Khrista hi khipākhala matheisāmana. Kha imang khalei atam tharan chili i Jishu Khrista hi khipākhala rātheinaowa kajina. Chiwui khalatpava, pastor pa hi atam akhali phasā mathā kaji atam tharan chili a Jishu Khrista khipākhala matheisāmana kajina. Awui yangli a depend sāthuihaokida. Pastor sālaga tolop khamathāda zāda khalei, mathāda zāda khalei atam tharan chili lan leihaokida Jishu Khristali machihānthu chi. Chieina Jishu Khrista hi khipākhala mathei. Mina khangkāda leisāhaokida Jishu Khristali khayang chi mayangthu chi. Chieina Jishu Khrista chi khipākhala mathei chi. Kha thangkha, awui phasā chila ngazankahai atam tharan chili, awui lan chila thengkahai atam tharan chili, awui otpam chi tokhai atam tharan chili, khipākha ali khangkākahai malei, lanla, yangla, paisāla khangkākahai makhalei atam tharan chili, amang khalei atam tharan chili, Jishu Khrista chi khipākhala a rātheirāsai. Kajipava ali ngasoda khalei hi chi atam tharan chili Jishu Khrista manga. A chila rātheirāsai kaji. Ithumwui cross kaphung atam tharan hilila, ithum mang maphungmana. Jishu Khrista zangda phungda khaleina. China ithumwui mirin hi ngateingasakda khaleina. Aruihon India li, or maningakha Syria kasāli, Vareshili yanglāk eina rekrek da khalei hili, achonthang America li meeting kasāda, Vareshiwui kathāna meeting kasā atam tharan chili, Israel shong eina kharā Vareshiwui kathāna akhana hānga. Ithum shipsāda khalei, khanangda chotda khalei hi, ithum mang khanangda chotda lei, kha chotlāka. Kha ithumwui shitkasangbing, khangateibingna ithumwui khanangda khalei, chotda khaleibingna theimida lei, kha ithum hi pangshap lei kajina wo. Da Vareshiwui rin hi chipapamei chi, ithumwui pangshap hi, na khanangda khalei, chotda khalei atam tharan chili namang maningmana. Varivarala zanga, kala Varivarawui ming singda ithum church member saikora zangda chili ngachonda khaleina kajina. Chiwui vang eina ithum nganingkashapna. Chiwui vang eina ithum khangkashapna kaji hi ithum mamalaimara. Jishu Khristana hānga, kazei ramwui khamong chieina tangda mayuirarmara kajina. Chiwui kakhalatpava kathiwui pangshap china ithumli mayuirarmara kajina. Kakazā, kasā chi kakhanang sā chi rāra, kha hina ithumli mayuimara kajina. I theichaowa, thāda ina thāda hāngphāphā kaji maningmana. Kathiwui pangshapna mayuimara, kakazāwui pangshapna mayuimara, kakhanangwui pangshapna mayuimara kaji hi theichaowa i. Mi kachungkha chikathā theikahai mila i kachungkha theichaowa. Chieina hāngda khalei hi mashun tui, pangshap khalui khaleiya tui hāngda khaleina. Jishuna a ringlui jihaina, kathiliya mirin hina, iwui mirinna pangmei kaji chitheikahaina. Kathili iwuila kashokhai. Jishuna awui mirin chieina leikashi hina yangkakharingliya pingmei pangmei hi kachitheikahaina. Aja hili ithum Tangkhulnao pamda khalei ithumwui vang pangmeithui chi, phāmeithui chi, khutlai chiya, ithum akha eina akha katom khangarok, leishi khangarok chi papamei chi. Lannala maningmana, otpamnala maningmana, nawui phasā khamathā chinala maningmana. Kha Jishu Khristawui ngasokhami pangshap chi chilāka. Paisa chungda maleisālapai, phasā mathālāk chi mizāsālapai. Kha Jishu Khristawui lukhamashan chi leihaiakha, khayuiya mirin chi ithum saikorawui vang arui eina haophok kahaina. Aja ngathor hi ithum Varivarāwui khongpar hi khuida leida khaleina. Khangachā ramshonga mi khani hi machāngarokthura jiakha phazāngarumlaga ngachamkhui. Or khu khani hi khokkha sāhaosa jiakha phazāngarumlaga khokkha sāi. Varivarāli Jishu Khristana ithumli aruila ngahānda khalei i khipākhala kaji hi, kaikha ithum mathālāk eina mathei, makathei leiakha, khongpar hili Varivarāwui lukhamashan manga eina ana chitheimira. Emmauswui khararchan chila chipamdala chang, awui sākhangathabing chi ali ngasolala azak khipākhala mathei chi. Kha ana khamui chi sharkhai khaleolaga Jishu Khristawui azak hi athum theihaowa chi. Makathei leiakha khongpar hili Jishu Khristawui lukhamashan manga eina awui azak chi theikakhui ngasāranu. Or la ithum Jishu Khristali thāda kathei mibing zangda leiakha thukmeida ali theipairanu, arui khongpar hili ithum phazāngarum chieina, awui ashee mang chieina, ashā sai chieina. Atam hiya Jishu Khristana ngahānda khalei I khipākhala kaji hi ithum khongparli rāngarum chieina, awui azak theikakhui, awui pangshap theikakhui, awui cross khuiphunglaga ali thishurda khalei kharinga mirin, khayuiya mirinli zatda khaleiya ngasāsei. Amen.